Ah, Enora, o klask ac'hanoc'h e oan. Chut, selaou ran. Ba, petra selaouit? Piv zo e komz? Chut. Awena ha Klervi zo e komz asambles. Selaou. Komz a reont eus un uriater. Un uriater? Peseurt uriater? Ba, ouian ket, 'vije klevet netra. Losk. War a ran eo ret dezhe tapout un uriater a-benn lenn ur pennad sekred. Ur pennad sekred? Dedennus an dra-se. Soñj a rez d'ar memes tra eveldon? Da'm soñj ya. Selaou. Mais peseurt uriater c'hellfe bout? N'on ket. Awena zo e komz e alamaneg. E alamaneg? Ba ya, lâret he deus un dra evel Internationaler Wissenschaft, ouian ket mui petra. Ah, Internationaler Wissenschaft beim der Schulen? Ya, un dra mod-se, ya. Ar c'henskrivadeg eo. Hon c'helenner war ar skiantoù a oa bet n'ouzon ket pegoulz. Ar bloaz tremenet, non, soñj 'm eus. Ya, gounezet en doa ar priz. Mais ya, un uriater en doa gounezet. Un uriater? Un uriater. Dam d'ar sal fizik. Made, digor er sal. Emañ e da'm soñj. Ya. Tapout, tapout a ran paellañ. Ya. Buan, buan, war tapet amañ gant an uriater-sen e yelo fall an traoù ganeomp. Ya, sur eo. Arabat e vefe gouiet gant ar re all e oa ganeomp. Pelec'h vo lakaet? N'ouzon ket. Sell, n'eus james son ebet amañ. Ya, pelec'h vo lakaet? Dindan an teurel kartoñ-se? Pa, re zo deuet da gaout. Klaskomp ul lec'h all. Ha ma vefe lakaet 'barzh ar valenn-se? Ya, ur soñj vat eo. Achte buan. Deuet de benn a lakaat anon da gompren peogwir c'hoant da vont er fest-noz gantañ. Oh, pegen pegus ha torr-penn ema kredañ a ra ema pitchet ma c'halon gantañ. Neuze 'm eus kaset ur gemennadenn dezhañ war Skype met komprenet 'neus ar c'hontrol neuze. Ma faota rean lâret dezhañ. Ret-tein ivez d'ar Skype hag ur rin war-dro. Ver ket c'hwi e klask monet e darempred gantañ? Sapre logodennet. Ah, me pas. Tamm ar beut. Ah, mais amañ eo Ur c'helenner skiantel zo o klask ar rouler. Un darn eus levret uriater e zoug. Muiañ, un hini en deus gouniet er genstrivadeg etrevoadel ur skianteù er skolioù. Internationaler Wissenschaft Wettbewerb der Schulen. Ne ran ket van, me n'eo ket me zo kaoz. Allez, dam memes tra, mod all e vimp dalc'het. Ur war. Komprenet ho peus ar labour war ar c'harioù-tip-se? Mais cher tout pek a la boîte. Ur paotr prest da sikour. Pechu mei selaou ar c'helenner. Arwena, ur gudenn zo. N'eus ket e labour 'm eus d'ober. Mais get piv peus venant petra da en arouezenn? Ur asour n'eus kaset an tuchant ha ne gomprenan ket an arouezenn. O soñj eo ya. Erfolg. Wichtig scheint mir zu sein, dass man in einer bipolaren Familienkonstellation in den ruhigen Zeiten, in denen alle gut verhandlungsfähig sind, Regeln festlegt, wie im Krisenfall zu verfahren ist, zum Beispiel auch in der Kommunikation mit Kindern. Aber da haben wir ja eine Expertin aus eigener Erfahrung hier im Studio. Ja. Also das, das Problem gibt es, ist, ist wirklich weit, weit verbreitet. Frau Neumann, ich danke Ihnen für den Anruf. Das war die, Studio, Studio, die, die Sprechstunde zum Thema bipolare Erkrankungen. Ah, Brewen! Ya, petra zo? Piv oc'h-c'hwi? Na ket? Nann. Met Jeff, Loeiza, A gant vakansia de drezol de drezol. Ne me groei kampebet. Mais ja, Pierre Lezo. Ne velan tuet. Mais ja, un darvout. Mais peu sûr darvout. Mais ja, Brewen, un darvout oe bet. Tchétuit. Mais Brewen. Pas tchétuit. Va toi, Clervie. J'ai un genou. Puer. N'eo ket mui posubl d'or mont war gil. Lac'het ver. Gouiet a ran tout. Tout. Lac'het ver. Gouiet a ran. Gouiet a ran puer. Lac'het ver. A soñj peus pewer bihan. Petra vo graet hiziv d'ar ar poul. Ar sine o habitué a nulewe. Ya, no oa gwall vrav, hag ar penn oe re a dud. Ar gant zo ganeoc'h? N'an ket bet, ne implij manet ur eus an ar staliañ. Salut Marianne, manan treu. Pa, n'yan ket petra gober. Dame de Van Eyck en un mor. Ah, setu amañ ur soñj vat. Bon, le cheval, per an otoioù. Mais troet d'ar de son, ne transférer des corps de ber. Transférer des corps. Sur on nord coupable de zigorur ar gant hep alcool. Un dra nevez c'hoar. Bobo get oran me voan des iskoat-tarn. Kouchtele, date. Eh, je suis data, je suis adaou. Je suis à ben tout le bar. Rot chebi, rien comme devant den tout le bar. Ouah, c'est tombé un auto. Alfred. Ah, setu. Oh, elle parle James Bond. Al c'hwea mez mat eus gouiet digor ar arv, ha gouiet ur valizenn. O adkavet em eus. A gauche d'or et tremenet. Viens, je t'appelle, quel est l'évêque de Baptiste? Ah, d'accord, mais Comment peus ganet un tagatun? E un emren tapan petra eo? Ya gouiet de ran, setu par gamer ar servij tchur e an mele. Vous laquette au puer en arvar? Mais gouiet de ran. E petra maret an gober Roma. Il m'a servij tchur ar meler. Oh, il a Gouiet de ran, puis une slaret de dad, deit de zegur antir dirag ar bignurez. Mais c'est sûr, maman, je dois dégueu antir dirag ar bignurez. Oh, marveux! Date, je me dis rose. Biancho d'or père relé aru m'avait gouillé dieu de réellement vraiment. Dites Rose, klevet meus an dra bennak. Rochebi, ne vem je ta peur. Met petra rez ober amañ? Mais sur el pek! Mais tu ober trouz! Mais made! Petra eo ober amañ, e-kreiz an noz? Ne sell ket d'horror, navi. Ba, lâret time. Met al c'halvan ur c'hasour. Mais gach ur baba shoot! Ma décision me zeno. Sur route. Oui, ya, ya, deuil gagnamp. Allez. Yeah!